Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. So, in the Bible, then we start with kuberenga kuti tione kiendera pacho. Pasiku ya lero paliutenga wamenaika cha pamoto kuti Ziko Lamukaka ndi Uchi. Ziko Lamukaka ndi Uchi. Ni vampinga makamba utomo. Moses anateka wana wa Israeli kuwatoza mkapolo ku Egypt na kuwapeleka ku Canaan. Ziko Lamukaka ndi Uchi. Niti zintu zote mafunika kuti taziziba. Then kwa bena mtu wanaendelea utenga waso. Moses anateka wana wa Israeli kuwatauza wapeleka mzigo Lamukaka ndi Uchi. Niti Ziko ameni. Inalichani ameni nshatu. Inti masulira bwanji. Tiziwa bwanji. Timbera bwanji. Mauya meni. Mini nyama uniati. Mauya meni. Tizama kuweka buku ya Exodus 3 verse yake ya 7, 8 and 9. Tenti masulire olupamono pametende na pamozi. Kuti tivesese Ziko emenei Lamukaka ndi Uchi. Verse yake ya 7. Yeah. Ndipo Yehova anati, ndapenyetsetsa mazunzo a anthu anga ali mu Igupto. Yes. Ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha kuwafulumiza. Pakuti ndidziwa zowawisa zawo. Yes. Ndipo ndatsikira kuwalanditsa manja a anthu a Igupto. Yes. Ndikuwatumitsa m'dziko lila akwere nalowe m'dziko labwino lila likulu, dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, kumalo a Kenani ndi Ahiti ndi Aamori ndi Aperezi ndi Ahivi ndi Aebusi. Ndipo tsopano taona kulira kwa ana a Israeli kwandifikira. Ndapenyanso kutsinjika kumene Aigupto awapsinja nako. Okay. So, Exodus 3 verse yake ya 7, 8 na 9. Aya mavesi ya tatu ananena mawu ni Mulungu. Naona kulira kwao, kuzunzikwa kwao vana wa Israeli. Aona kulira kwao, kuzunzikwa kwao vana wa Israeli. So, after aona akamba kuti ine nienda pansi kuti ndikabaombole vana vamene ava kuvana va Egypt vamene vavazunza kwa nthawi yayitali. So manyafunso yanga ni tikaona kuno bwino akamba kuti naona kulira kwawo, then wamene akamba ndine nienda kuza kwani kukabaombola pajamene akunyemba ndi mapesika kuti tiyamba kuvuta vamene wakamba kuti Yesu si Mulungu. Apa akamba mwamene Mulungu akamba kuti nawaona kuvutira kwawo. So nienda kukabachosa mu mavuto yamene balimo. Sana kama ndatuma wina kutaka wachose mavuto kama nienda kukabachosa mu mavuto yamene balimo. Yeye ndiye hapo ya kusawachosa mavuto. Umo ni ulipata 1 Timothy 3:16
iti pasa ukuone kuti wamene anabwera kusaba chosabuka muchitechi mvuto. Timothy woyamba chapter 3 verse yake ya 16. Yes. Ndipo povomerezeka chisinsi kuchitira Mulungu ulemu chachikulu iye amene anaonekera mtupi anayesedwa worungama mzimu anapenyeka ndi angelo analayikiridwa mwa amitundu okulupiridwa dziko lapansi olandiridwa mu ulemerero. So every pianaye pangajani nifuna rolani lwachose kapolo mwamene bakana nthawi yayitali bayita bwanji bazunzidwa on. So chinthu chimodzi chamene tifunika kuonesesa wanthu apanga ulendo wobwera kuchita bwanji kuzabaombola wachosa mu mavuto yamene aona wavutika kwa nthawi yayitali. Then ubabwera pamene ubwera kuzabaombola ubaombola bwanji wachosa bwanji mu mavuto. Tiye pamene tifunika kumvesesa. Then nanga awo ma Egyptians bamenya ibati wote wangopisa patikani ilipwa nyakuti epedia kusaba oboa tikaenda kuliruka ati uzapanje upeza tampeza kuti epedia wabeni hapo pamau yanja pameneze kukamba nthawi ya Moses anakambira kuli Moses but mazulira pale mawa so kufunika kutiezera kuti mawu yameneze kulanguliwa yamenye kulobwira because yakaliopisa kupera kwake kusawa ubona wamene bali mu mavuto yamenye baona ni bwanji tekuliruka tifuna tipeze bwino ulendo. Luka 24 verse yake ya 44 mpaka 45. Yes. Ndipo anati kwa iwo awa ndi mawo ndinalankhula nanu paja ndikhala ndi inu kuti ziyenera kukwaniritsidwa zonse zolembedwa za ine mchilamulo cha Mose ndi aneneri ndi Mazalimo. Ndipo anawatsekulira mitima yawo kuti awadziwitse malemba. So one thing you need to converse is amazing. Pamene ebe anakula nao Yesu Kristo pamene kulakula na disciples yake. Abauza zamene ebe anakukamba nao pamene kuti zamene mwaona zamene zinalembedwa mu mabuku yakuyambira kuli Moses. Kufikira ku mabuku yena ku maneneri onse awo zinena zaidi. So apa pamene kamba kuti Yesu kapena Mulungu pamene anakamba kuti yenda pansi kuti ndikabachite kwani ndikaba chose mu mavuto yamene naona kweze kukwera kwake kuzati kuombola. So chingakale chofuta nakuti popesa abeze vana vaIsraeli panga kale munafunzo nanga abeze vana vaIsraeli chigwamo bwanji vana vaIsraeli ni vana vake naise tichegwa vana vake but inali picture ija yakuti akapwera vanhu pazikola pansi iporokala aombola iyi banje maombolero yayo kuvachosa ukapolo vana vaIsraeli kuti atauza chani because that picture yese kucha ikweroji ifuniko kuoneka ku New Testament. So chini kuja chifuniko kuonekera chinachitika kuja chifunika chaonekera pamene Yesu akwera pasikola pansi. That's why akakuti ikwera kuti nzamaombole panthawi yezoneka monga kambachida vana vaIsraeli but aza kuti iyi picture ifunika kasiwe fulfill kuti Yesu akakwera because ndiye wamene. That's why akakuti ikwera kuzachita kwa kuzabaombola wamene bebe balili because nakuona kuvutika kwao. So manje pakuti akuona kuvutika kwao afuna kuwera
abwera mabweredwe yake aya yabwera bantu zakiwokoka kianga na imfa ya Yesu Kristo popeza imfa ya Yesu Kristo ibwera kuzawa omona bana ba Israeli kapena musinda onse waba bantu babere bakala bafutizidwa batawuya itali kuona batamene chiwa kutisa tizafika tisini ba Egyptians babere bakutisa bakala bafutiza tawuya itali kuti Eva katika pa extent yona kufutika kwao ikubachosa kuti kufutizidwa ukute ikukukira kuno musokolera nelekera potenga uto ba Egyptian mukuwaona aba siku zao nazo ndiye aba mukaombolegwa siku zao nazo zikarabwaji tizaenda tuone imfa ya Yesu Kristo petiche compare na zamani zinachitika patawiche Uli John 19 verse 28 mpaka 34 verse yake ya 28 chitapita ichi Yesu podziwa kuti zonse zidata pomwepo kuti lembo likwanirizidwe ananena ndimva rudzu kunaikidwako chotengera chodzala ndi vinyo wozasa chifukwa chache anazenenga chinkupule chodzaza ndi vinyo wosasayo papesi la iso na chipikitsa kukamwa kwache pamenepo Yesu sono adalandira vinyo wosasa anati kwata ndipo anawerama mutu napereka mzimu. Okay. So kufa kwa Yesu Kristo kuti masura isi pajani na kujana pamene ine ndibwera kuchita kwati kuwachosa ndiye kwete kutichosa kutiwombola aombola bantu muchira bwanji because ukayangana kuna kwenu kubwera kwake pansi ndiye kubadwa kwa Yesu Kristo kubwera mu muntu akabwera mu muntu abwera kuzaombola bali muchiramulo ma Egyptians yezo kama kuti iyayi ma Egyptians yabakutiza so ndifuna niyende nikabachoze nibapeleke mu Ziko Lamukaka ndi Uchi kutatauza kuti pamene muli muchiramulo futo ziza sida so mfuniko uchosedwa kupelekedwa mu New Testament then pamene akupelekedwa mu New Testament pafunika first ega bwera kulibe ega kubwera simunga chosedwe kupelekedwa that's why pano ndi bwera kuti pamene ega akabwera ndiye pamene muzapeza mpata wamene mfunika kuchokerapo kuyenda kuti ku Ziko Lamukaka ndi Uchi ili New Testament so Jesus Christ pamene kubwera kwake apolo kufa akapaka mauti zata kwata kuita kwati uzunziko pamene muli kufutika patawija popeza na bwera kwa sina ngazwa ma Egyptians simutachita kwati simutaona futi ukufutizani why chilamulo ndiye pamene chikulusikia ma Egyptians yasiya mphamvu muchosedwa mu ukapolo muchosedwa kumanja kwao na mukupeza kuti freedom but New Testament so ili ule utendere wamene akupasani ngati so pezeka kuti akafika mukolo chosedwa patawiti pamene Eva akufa because panja manje the New Testament ishita wanje ikazikisidwa zonse zamene zinalupezeka kuti zikufutizani chilamulo chisilira pamene pali why because nthawi yake yosebenza pali yasiya ndiye panja mpeza kuti pamene Eve amwalira chilamulo nacho chipachikidwa pamene naye yapachikidwa chilipe mphamvu why chipachikidwa because mphamvu yake yatha tikaenda pa Hebrews 7
chimvere kukamba kwake. Hebrews 7 verse yake ya 18. 7 verse yake ya 18. 18 verse. Pakutitu kulikutaya kwache kwa lamulo lidadza kalero chifukwa cha kufoka kwache ndikutsapinduritsa kwache. Yes. Pakuti chilamulo sichinachitira kantu kakale kopanda chilema, ndipo kulinso kulowa nacho chiyembekezo choposa chimene